Long live! Long live, long live! আসন্ন এডিসি নির্বাচনে তিপ্রা মথাদেরকে বিপুল ভোটে জয় করুন। জয় করুন, জয় করুন। তিপ্রা মথাদেরকে বিপুল ভোটে জয় করুন। জয় করুন, জয় করুন। Bubagra ki! Jai! Tipra Motha ki! Jai! Tipra Motha ki! Jai! Constituency, chini Bastuli 5 number ward, Mwtai Nathongo, kaisa ei election, hai khe ba nirbachon rally khaijakha. O rally ni bisingtwi chwng sanani muchungo, birodhi suino, chini Bastuli bo birodhi kwrwi, boni bagwi chwng tini o jaga ward wise chwng rally khai tongo, boni bagwi chwng tini o jaga phai sopaijak. Chwng oboni bising barta rwnani muchungo, Amtoli Golaghati constituency, the number of constituency, chwng bwskango chwng chini against o kebo bachainai, bai pass wngnani moto keboni khomota kwrwi, Tipra Mothano o jaga 100% nijit chwng o jaga contest sabo khairaknai ba, Tipra Motha to o jaga kunu birodhi dol se kwrwi. Totally oro zero ground. Norok niji bo sai mano. Norok je news channel tongnai bo sai mano. Kisu borok tamo tabuk romni IPFT no twi BJP milinai, CPM Congress mili phana. Borok o jaga chwngno, ei CPM mili phano BJP chwngno o jaga o, Congress mili phano bo o jaga chwng borok defeat khai maya. Ar tei kaisa kok ang miya je khanamani je khoroksa 4 futiya neta, miya bubagrano sapo, bo je kunu kisu wngkha khe bubagrani dayi hinwi. Bubagra bono tamo sakha ba? Boni bagwi tamni chwng dayi, tamni bagwi bubagra dayi wngnai? Bo khoroksa emon limit, mane, he is not qualified for the MPs and MLAs and all. Bo wngya, boni bagwi to bono public rwliya. Public already bono kunu ticket bo rwliya, bo rwliya, party bo. Because borokni bukhuk tei kunu ya, suru Maharajani uporo ei akromon khai kok sanani, politics se politics khai di, personal attack o tang thangma. Puila o saka Maharajani chini bubagrani bumani mungwi onek kisu hamya kok saka. Borok hai leaders no swi sini tongo tabuk. Ar kisu kisu borok omo hai leaders rok kwmai thanai. Iksa khe politics kwmai ma thanai, career change wng thanai. Tabuk to social media. Kuno nangya bektigoto personal khe wngna muchung khe bo saing saing ur nangjak tongo. Kebo ur wngya, Tipra Mothani kuno aijai kwrwi. Abo hai leader koto phainai koto thangnai hai jiko. Leader bwswk kwbangma leader phaikha. Chwng nugo agi bo 2000 o bo koyekta leader ni karonwi IPFT 2000 o baikha. Ha, aphuru INPT wngkha, NCT wngkha. Chwng nukha bwla aphuru bo. Tabuk o mai khaina nai tongo. Karon IPFT pura TUJS theke IPFT wngkha 2000 o. Aboni pore INPT o kaisa khe thangsa wnglaikha. INPT ni theke NCT khai thangkha. A borok tini. Abai borok koto rokom borok phainai thanai jiko. Personal interest twinai phainai tongnai no. Karon borokni yasi pasa soman kwrwi. Keboni personal interest, keboni dophani interest. Kintu abono public bichar khainai dophani interest o sab tong ar self interest o sab tong. Abo public will be justified. Abo the time is coming. Haji kok. Tini bo jaga rally khaijak hwnwi? Mo 5 number ward Bastuli bisi.